Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno bhikkhū puggalā ācikkhatti kaccaparamatthenāti. Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattaparamattenāti. Neva vācabbe ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Vācabbe yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Disā yekeci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo adhiggatapaccayo. 37 องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยังพระประธาน ธรรมดา ซึ่งวันนี้พระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดรูป ซึ่งในกำลังของพระภิกษุที่เจ็ดเดียวกัน เจ้าคณะตำบลเก่า เจ้าอาวาสวัดศรีมงคลบ้านเตี้ย ได้นำพาพระภิกษุสงฆ์ทั้งแปดรูปสวดพระอภิธรรมเจ็ดคาถา ถ้าว่าปีนี้ไปทางเจ้าภาพไม่มีศรัทธาภิกษุสงฆ์ กราบนิมนต์พระพุทธเจ้าจำนวนสี่รูป ให้สวดอภิธรรมในพระฤาษีตามลำดับต่อไป ครับ ทางเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านเก่า ท่านกำนันอัญชลี จันทร์ขุน กำนันตำบลเก่า ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพจุดเทียนพระคาถาบูชาพระธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญครับ